Manu le gagana o le taeao. Ave o le la ua punitia fo'i i puao. E saumalu e faasusu i lau o laau. Sasala le fuga laau matala uao. E tio fo'i Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoana. I se titau fao le sua malie o le vine ula. Mafaufauga o le lupe luga o le moso oi pula. Le laga ali ua pua ina mai lona manogi. Le aso fou ua foaina i le Samoa moni. Le itio fo'i Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoana. Le sao o le taeao a mou malie i mauga. Le aso fou na valoia i mafaufauga. Le viiga ua faafo'i atu i le matai. Tagata soifua ua olioli ma faafetai. Le itio fo'i Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoana. Le itio fo'i Samoa fai ona taeao. Le amataga o le aso faaopoopo o le olaga. Le taeao nai mataniu feagai ma le ata. Le tala lelei ua soo ai nei Samoana. Ou te toe faatalofa atu Samoa i lau faafofogaaga i lenei itula o le afiafi o le aso Lua i lenei vaega o le lalolagi o le aso Fia, aso 5 o le masina lona 9, ia, po o le masina o Oketopa, Oketopa, Novema, ia, masina lona 9, 10, a. Lona uiga toe 2 masina ia totoe, ia, ona maea foi lea o lenei tausaga. Ae manatu Samoa o lea foi ua, ioe, faamalulu atu foi ananafi ua le oo atu i fafo le tatou tautua ananafi, pei na gata ai le local, ia, ona ua le o toe na ma le laina foi se taimi tatou talanoa ai i le mea na aafia ai le lalolagi atoa ananafi, ioe, i le social media, ia, ma mea uma faapena. Ae tatou te talanoa i se taimi, ioe, pe a agai i le tatou... Ae mo lenei lava taimi, ia ou te faatalofa atu ia te oe, Samoa, i le suafa manumalo o le tatou Matai Sili, o le tatou Alii Faaola, i le suafa lea ua mafai ai ona ia aumaia, taitai mai lou soifua a o so matou ola, ia lea foi ua tatou toe feiloai ma gafetau soifua e pei o ia upu e pei ona a tau le lagona mai, ia ona faailoa mai lea faamolemole. Ia, pei e faapena le amataga o le tatou polokalame Samoa i aso taitasi ou te tautuaina ai lo outou paia, e le mafai lava ona tatou laaloa, e le mafai lava ona tatou aluloa seia o tatou afe lava, ioe, tatou afe tatou te fesili i le na foafoaina le lagi ma le lalolagi, aemaise foi oe ma au. Ioe, o le Atua na toatasi na ia foafoaina o tatou tagata, tatou afe i ai, fesili i ai, e aumai lona Agaga Paia, pe faaletino, pe faaleagaga, pe faasalemausau, mea tatou te faia, o le mea e mautinoa, e le oo i sona tulaga lelei pe a o tatou le fesili, ioe, i le Atua foafoa na foafoaina mea uma ma le pule aoao, ioe, o lenei lalolagi. Ae usi maia, tatou o e fai se tatou pese, ioe, faaleagaga, ia ma ou fai ai se tatalo e amatalia ai le tatou polokalame. Usi mai lau faafofoga. Le Atua lo matou Tama e valaau lava i lou Agaga Paia, e afio maia e taitoalua se tautua a o se auaunaga o le a matou agai i ai. Mo e faafetaia lou alofa faasoa i lo matou ola, mafua ai ona o matou aulia ma le manuia o lenei aso. Viia lau afio i mea silisili ua e faia i lo matou ola. Ae valaau i lou Agaga Paia, Tama e, afio maia, tautoaluaina se auaunaga. Faatauvaa le tagata, e vaivai ma valea le tagata. Ae valaau i lou Agaga Paia e te foai mai le gagana, faaganaina le auauna o mafaufauga lelei e mafai ona tautuaina ai o matou tagata i so o se tafa o lenei lalolagi. Ia viia lau afio i mea ua mafai ona matou faia, ae aua lava ne i o matou faoina ou viiga. Faamagalo ia au nei ma i matou uma i lenei aso. I le suafa manumalo o Keriso le Alii ma le Faaola ua valaau ai. Amene. Ia, e i ai le talitonuga o lea ua tatou muai momoli lapalapa o malo, e tatou ave le faamua, ia ou te manatu foi la o le ua i le Atua lona lava viiga. Ae o se mea sili lea na matagofie mo i tatou uma. Ioe, ou te manatu lava o le alafua faataoto lea na tapena e outou tuaa ma ni o tatou matua, ae manatua foi, tatou te le afe i le Alii ona ua faapea o le mea ua uma ona faataoto. A o le talitonuga ua uma ona avatu i ina ma aumai i inei, tatou te talitonu ai, o le Atua lava ia, ioe, o le faavae o Samoa. O le Atua na ia avatu le filemu i o tatou tagata ma o tatou laueleele, e le toe taumafai ai i tatou e toe, ua uma ona faamanuia i tatou, avatu lona filemu. Pau lava lea o le mea e moomia e le, ioe, e le Atua lea ua faavae i ai tatou, ia faapea ona tatou savavali ai i ala pei ona ia faataoto mai e tauala mai i outou tuaa ma ni o tatou matua. Ia o lena. O le talitonuga pau lea o le mea e manuia ai tatou, e afua ai ona o tatou amatamea ia te ia. Ia e te faatalofa atu Samoa ia te oe i le suafa manumalo o lo tatou Alii Faaola. Talofa, talofa, talofa lava. Ia e le gata foi lea, e le mafai foi, ia e taumafai lava ia au atu le faatalofa, ioe, e afua mai lava i mauga tetele, ia seia paia mauga iti. Ioe, tupu ma ee o le tatou atunuu le autalavou, ia seia paia lava ia le fanau lalovaoa. E le gata foi lea, e le mafai foi ona faagaloina le tapuaiga mau a le lauao sinasina, le aufaigaluega totofi a le Atua i so o se fatafaitaulaga, o a latou talosaga lea e pei ua mafai ai e i tatou ona faaauauina tiute ma faiva o so o se Samoa i so o se tafa. Ioe, po o fea lava ua taase i ai le seuga a le tagata lava ia, a o le mea ua mautinoa, ana leai talosaga a outou tuaa ma matua e ui ina ua fai i lagi le folauga a nisi o tatou tuaa ma matua, a o le mea mautinoa, tatou te omai ai i fafo nei, e le i mafai ona taofia ai la latou tatalo faifaipea i aso taitasi. Ioe, aisea? O le manatu e tuliloa ai lou soifua ma lou ola, lea ua mafua ai ona penei. Ae a oo foi ina oo mai le valaau a le Atua ia i tatou, tatou te oa ma le fiafia, tele nei aso ua tuuina mai mo oe ma au, ia ma i tatou uma. Aso 5 lenei o le masina o Oketopa. Vaiaso fou, e le o, Aso Sa nei o le a sau nei o le Aso Sa o le Paepae, o le aso, ioe, lotu a le fanau. O lona uiga, ia e tatau foi ona taea i se tatou talanoaga ma se, ioe, o lenei aso, ia le tapena atu o le fanau a Samoa i so o se po o fea lava ua faimalaga i ai o tatou tagata ma aumau ma nonofo ai. O le mea manino, e le mafai ona galo, ioe, le feau e tulei ma tulei ma tulei pea i alo ma fanau, lo latou ola amata, ioe, i le Alii. Pei tasi ia tiute taua e le mafai ona galo ia i tatou, a o tatou tuputupu ae, tatou te le i o ese mai foi ma lo tatou atunuu, pei o mea ia e le galo ia i tatou. Tatou te taumafai foi e, ioe, e tuu atu i a tatou fanau, ae le i aumaia foi e o tatou matua ia i tatou, tatou grandparents, great grandparents, o le feau lava lea e tasi. Tulei mai le ua oo mai foi i le tatou tupulaga, ailoga e i ai se tupulaga e mapu ai le mea lea. Ioe, o le tauave pea e i ai le Aso Sa faapitoa, ioe, o fanau, o outou, ioe, e faapena uma lava. Lea la ua tatou i ai i lenei afiafi, o lea ua tea le itula, toe 17 minute e ta le itula e 7 i le afiafi nei i Kalifonia i Amerika. Ia e pei o i ina o lo o i ai le matou ofisa faasalalau i le aai po o le City of Long Beach o le County of Los Angeles. Ioe, a o le setete o Kalifonia, ia e pei o lena, o le faasolosologa lena, ia e afua atu i le aai, o le aai o lo o matou tautua atu ai e lata i le sami. Ioe, na e te faafofoga mai i le igoa. Mo i tatou e le i oo mai i Amerika, ia mafuta mai nisi atunuu o le lalolagi, ia pei o lena e faaigoa o faa-Samoa o le Matafagaumi, ia po o le City of Long Beach, ia o i ina tonu lava, it's a walking distance from us to the university, Long Beach City University, ioe, Cal State Long Beach. Ioe, e mafai lava ona e savali atu i le matou ofisa e agai i le Cal State Long Beach, ia pe a ma le 50 minute e alu atu ai lau taavale e te oo ai i le sami, ioe, ia po o le matafaga foi, ia ma le tu faasasa mai o le hotel foi lea ua lauiloa i le lalolagi o le Queen Mary, o le vaa, vaa sa faaaogaina i na vaitau, ia o lea la pei ua tau ua le o toe minoi ua fai ma fale talimalo. Ia ae i ai foi le history o lena fale, ioe, i le mea e tau, ioe, e pei e lausilafia i le mea tau agaga leaga. Ioe, pei e faapena lona haunted, pei e tau faapena a e alu i le mea tau sue, ioe, i luga i le top 5 i le lalolagi atoa, le hotel lea e taua o le Queen Mary po o le top 5 po o le top 10 i le mea o le iloa ai o le agaga leaga i totonu. Ioe. Mo i tatou la ia e le i oo mai i inei i Amerika, a e sau loa i inei, ia e te iloa o i inei tonu e i ai le matou ofisa i le aai o le Matafagaumi po o le City of Long Beach mo lou silafia. A e fia alu la e te matamata i ai i le hotel lena pe te alu e te nofo ai se po, aua e te matafefe i au tala. Na ona faailoa atu lea ia outou e tusa o tala faasolopito o le aai lea matou te tautua atu ia te oe. Ia, pei o nai tala amata ia e amata atu ai lau faatalofa ia te oe Samoa, talofa, talofa, ia, talofa lava. Se i ou vaai atu. Ia, Samoa e le mafai lava ona... Ou te fiafia e amata lau tautua mo oe, ona ua le o toe lilo i lalo i so o se vaega, so o se leitio lava e te oso atu i ai, po o se TV, po o se nusipepa e te faitau, ia o lea lava le feau o lo o tulituliloa ai tatou uma lava. O le a? Tautuana Samoa le faamai. Tautuana le faamai ua le iloga so o se vaega ma so o se tafa o lenei lalolagi. Oso mai o, oso mai i, oso mai i la, oso, ioe, ua sau uma i itu e fa o le lalolagi. Ma e le o toe, e le o se tulaga lelei o i ai i le taimi nei. I lenei foi atunuu, ioe, ia ona o le naunautaiga lava o lenei atunuu, ou te le iloa po o le a le latou mafaufauga ua tulituliloa ai le usitai o tagata ia fai i o latou tui. O le mafaufauga o Amerika lava ia, aemaise le Setete o California, e le toe faia se lockdown, a ua faamoemoe ma faalagolago i le usitai o tagata. E tele la si mea sia. Ioe. Samoa le atunuu o tatou i inei i California, e le gata i California, Samoa, Niu Sila, po o fea lava o i ai o tatou tagata. Ia pei o matou faiva lava nei, o i matou e tulai atu e faasalalau atu i le atunuu, o matou tiute nei ma faiva. Alofa maia, alolofa ia, ioe. Afai o e faafogafoga mai e le i faia sou tui, ia, lea lava. E faatiga fofoga, e faatiga taliga la outou faafofoga mai. Ia, ou te le iloa pe aisea e ala ai ona faafaigata. Ou te talitonu foi ma le mautinoa, e i ai lava oe lena e te faafogafoga mai, na o lou ataata mai lava, a le o ataata mai pe te faapea mai, ae, se ua tiga taliga i lea alii ma le, ioe. Ae pei lava ona fai atu Samoa e le atunuu pele, maimau e o le mea, pe ana faapea se faamai e le pipisi, se faamai foi lele a tamai lava ita, ta oti ai na o ita, ae aua ta te avatua i le isi tagata. O le mea sili lena ona faaletonu le atunuu e. O le tatou faalogotata, o le tatou le taliaina o fautuaga, ae a oo la ina o tatou mamai, tatou te le mamai na o tatou. Tatou te pasi atu le siama, le gata i oe ia te oe ma lou aiga, ia e pasi atu i tagata. Ioe, o le leaga lena o le mea o le le usitai. Ae pei ona ou fai atu, Kalifonia lava ia, o lea ua le o toe i ai se faamoemoe o Kalifonia mo se toe faia o se lockdown, a ua faamoemoe tasi i le usitaia o tagata o Kalifonia, So afai la o e faafogafoga mai oe le Samoa i California e te le i alu lava e fai ou tui, e tolu vaega na, ioe, ioe, o le Pfizer, Johnson and Johnson ma le Moderna. Moderna, ioe, o vaega na e tolu, o tui na e tolu, e te le totogia se tupe. Alofa maia, ioe, e lelei lava lo tatou usitaia. Afai ua e le faia le tui ona e te le e le o oe o se tagata e te fiafia i mea tau needles, manatua foi, si tamai nila faapea, e te le ila ai, ioe. E le o faapea o tatou, e le o sauni e sau se isi e tui tatou i se sapelu po o le a. Si tamai nila faapea e oo lava i le pepe e le tagi ai pe a tui ai. Ae afai o le excuse na o le fefe i le needle, ae, ia o lea ua fai atu le tala. A na fai mai nei o se tui e omai se isi e tui au i se sapelu, ia ou te fai atu la e leai, e faamalulu e aua ne i oo mai le tui lena ia te au. Ae se tamai nila faapea, ioe. E oo lava i le taifau e le tagi ai pe a tui ai. Pe afai o le tulaga lea, ioe, tatou te fefefe ai, ia, i le tui ona o le, ioe. Ae afai o lau tapuaiga Samoa, ia, o lea lava e avatu le tuualalo a le tatou polokalame. E lelei ona e toe silasila lelei, leaga a oo ina pisia oe ma pisia atu le isi tagata oti ai le tagata lena, e le aumaia la tatou talitonuga ma tatou tapuaiga, ioe, e fai ai, ioe, le tauanauina o i tatou, o le feau faale-Atua le feau lea. Ioe. O tatou tilotilo ma o tatou vaavaai i le faamai ma lona ogaoga ma lona matautia i lenei vaitau, e le o se faamai e toe faia i ai se isi lava uiga faafiapoto o le tagata. Pau lava o le mea, tatou talitonu, lea ua aumai e le Atua le laveai mo ona tagata, usitai. Tatou e usitaia i latou ua tapena faapitoa e le Atua, fomai, o saienisi na sailia le vailaau, o i ina Samoa e, e ui mai ai le finagalo o le Atua. E le ui mai se tafola o le sami, pe ui mai se solofanua o le vao, pe ui mai se sogaimiti, pe ui mai po o ai lava, leai. E ui mai i fomai ua totofi e le Atua. Ioe. A oo foi la ina o tatou mamai, tatou te le o i se inisinia taavale, tatou te le o i se faipule, ioe, po o se palemia, po o se faifeau. Tatou te sulu sao lava i le falemai. Tatou te sulu sao. A avatu la tatou i le fomai, fesili mai le fomai, na fai sou tui? Fai atu e faamalie, e te iloa, e na o le inoino lava o le fomai i le mea e oo mai. Aisea? Leaga vailaga o lea e avatu pea ma avatu pea, o lou oso atu lava i le TV, faamanatu mai le TV ia te oe, e oso atu i le nusipepa, faamanatu atu i le nusipepa, e oso atu i luga o le Facebook, ioe, ua se taitaliga i matou nei e faasalalau ia te outou, le atunuu e, e le o so matou fia faasalalauina o nei mea. Ua tiga foi, ioe, o tagutu e tulei atu le mataupu, ae afai o lea e te faalogologo mai ma e faafogafoga mai ae le i faia lou tui, ia o le galuega faifua la, ioe. Ae lelei ona o tatou usitai, ia aua ai ne i aafia le ola o le isi tagata ia te oe ma au, o le mea sili lena ona leaga pe a o tatou, ioe, faataligatuli pea ma faataligatuli pea ma faafiapopoto pea ma faafiapopoto, ae te i la ua pisia le isi tagata ia te oe ma au. Lelei lava le pisia ma toe foi mai, ioe, mai toe foi mai manuia. Ae a pisia le tagata ia te oe, pisia ia te au, ae alu atu lava ma le toe foi mai, how do you feel? O le a se faalogona ia te oe? O le a se faalogona ia te au? Ae ua ou iloa lelei lava o au, ioe, na mafua ai ona mai le tagata lea, ona o le le faia o so'u tui. E tele le eseesega o le fai o le tui ma le eseesega o le le faia o le tui ae maua oe. Ioe. A maua oe i le faamai i le siama a ua uma ona fai ou tui, e 80 i le 99% e te toe foi mai ai ma e toe faigofie ona toe recover oe. Ae a maua la oe i le, ae vaivai lou immune system, i le, ae le i faia foi la ma ni ou tui, ia, lena. O le goodbye my friend ia le pese e feagai ma tatou. Ae lelei lava pe afai e le o oe ma au na pisia le tagata lea. E tatou te tala tausua ma pei tatou te talie ai, a o le atunuu pele, alolofa ia. Afai o e faafogafoga mai e le i faia sou tui, alu nei e fai lou tui faamolemole. Ioe, aua e te ita mai, ae agai e fai lou tui. O le a ta le pese lea. Ua maua foi tala, faapea lava sole, i lenei lava atunuu, ia, maliliu, ioe, ua o faatasi tausaga o le alu atu ai i lalo i tupulaga talavou laiti e oo lava i pepe, ioe, ua agai i ai le faamai. Teu nisi o lenei vaiaso, nisi vaiaso mo le vaiaso fou. Tatau matamuli e faalauiloa suafa ma nai aiga, ae pau lava o lea. Afai o e faafogafoga mai o aafia lou lotoifale o le aiga i le valaau paia, ioe, ia ou te le iloa po o le a le ituaiga faamatalaga e faamatala ai, po o se valaau paia a le Atua i lo tatou lava faatamala. Ioe, ou te le iloa pe faapefea ona faamatala, pe tau o se finagalo paia o le Atua, ia ae tatou o ia faapea. Afai o i totonu o tatou lotoifale, ioe, le maliu ma le oti ona o le faamai, faamaise le Atua. Faamaise le Atua. Pau lava lea o sa matou tala. Ioe. Ae afai foi o le malaga a le maliu ma le oti ona o toatuga o mai masani, o faalavelave faafuasei, ia o tulaga uma faapea, afai o afea lotoifale faaleaiga, pau lava lea o le matou pese e matou te aualofa atu ai ma momoli atu ai, ioe, faamaisega a le siufofoga o le taeao fou i totonu o tatou aiga. Ia, a maea ia ona amata atu ai lea ma le tatou polokalame, ae usi maia le faafofoga, ia faamaise atu le Atua i aiga faanoanoa, ia toe maua se taimi lelei mo i tatou e le i faia tui, alolofa ia ma usitai mai. Usi mai le faafofoga. Ia fai ma sulu e mumu, ioe, ia fai ma sulu e mumu mai ia te oe ma au, ioe, le taua Samoa o le mea o le tatou taliaina, ioe, o le valaau mo le valaau mai a le Ofisa Faasalalau i lenei vaitaimi ua tatou pei ona i ai. O lea ua ou vaai atu i le taimi ua tatou nei le itula e 7, o le mea lea, ia usi maia se i taumafai e faafesootai atu le tatou Malo o lenei afiafi, ia le Afioga ia Vui ia Seigafolava Masinamua. Ki lalo. Onosai mai se i tau saili atu le tatou Malo. Onosai mai lava se i tau faafesootai atu, o lea ua ta le 7 o le taimi na atofaina. Ia. Ioe, a o faatalitali le tatou Malo i lenei afiafi Samoa, aua ne i galo, ioe, mo i tatou i tapenaga o le aso o le fanau. Ia, pei o aso faailogaina nei o nei tausaga, o talaitiiti foi ita, ioe, pei ta te amata mai le tausaga ta te moemiti, pau lea o le aso ta te moemiti i ai, ioe, i aso uma, aso uma o le, ioe, a o talavou foi ma laitiiti. Ia, tatou laiti uma lava, tatou ui uma mai lava ina o tatou fia, tai 8, 10, 11, 12 tausaga, e oo ane loa tausaga i le 18, pei ua faasolo ina tatou matutua ua uma mai ma high schools, pei o taimi na ua amata, ioe, pei ua amata ona i ai o tatou mafaufauga foi e ua amata ona faasolo ina matutua, pei ua amata ona 18 loa tausaga pei ua faapena. A o tupulaga laiti lava ia, e le mafai ona aveesea le mea o le faatauaina, ioe, o le lotu o tamaiti, ia po o le Aso Sa Paepae e afua ai ona faatauaina e tatou, seia vagana la le tagata foi lele e le i lotu tamaiti mai ia lona laitiiti, e na te le lagona foi la le aso lenei. Ioe, e faaletaua tele ia te ia, seia vagana ua sau nonofo ma le tina, pe sau le tama e le i lotu tamaiti ma laitiiti, nonofo ma le tina sa lotu tamaiti, ia pei la o i ina e tau i ai sina. A o le tulaga lava ia, tatou uma, ou te talitonu, na tatou ui uma po o le a le ituaiga lotu, po o le a le ituaiga ekalesia, na tatou ui uma mai lava, ioe, i le tatou lotu tamaiti. Ia, o lea ua fiu e valaau atu le tatou, ia, toeitiiti foi tuu loa, ioe. Ia, pe le onosai mai pea se i tau. E tele nai ia mataupu tatou te fia talanoaina i lenei itula afiafi, ioe, talosia ia lava le tatou taimi. O ananafi, na faateia ai le lalolagi atoa lava, ioe, i le mea tau social media, e i ai le Facebook, o le YouTube, mea uma lava, ia, na, o lea la ua tatou vaai i ai, le tala foi lea pei e masani ai, a oo ina fulu Amerika, ioe, e fetalai uma ai lava le lalolagi. Ioe, ioe, e 6 itula na, ioe, e 6, masalo po o le 6 agai i le 8 itula na pe atoa ai, ioe, tulaga na e molimauina uma lava i tatou, ioe, ia, mo i tatou e fiafia i le social media, na matuai lagona i ina le mea pei e misi se mea i le ola o le isi tagata. A tago atu i le Facebook, tago atu i le YouTube, tago atu o a uma ituaiga platforms eseese, ua matua leai ma se mea. Ioe. Pei o i ina e aumaia foi se ata manino ia te oe ma au ma tatou uma, le lalolagi lea ua tatou i ai i lenei vaitaimi. A na pe nei le social media, a na pe nei mea ia, a na faapea o i e faalagolago i ai le ola o tatou, auoi tafio la e sole. Tatou talanoa ai foi. A na pe nei mea ia ananafi ae faapea o le tulaga lea e faalagolago i ai le ola o tatou. Ia. Talofa. Malo soifua. Talofa Vui. Ia, malo soifua Tuilaepa. Ia. Masalo na ou maua mai a. Ia, o lea ua ou maua atu, se i onosai mai lava la Vui faamolemole. Lelei, lelei. Ia. Ia, Ia, faafetai o lea talofa Samoa, manatu o lea ua maua mai le avanoa, ia o le tatou malo faalogia foi i lenei itula afiafi, le afioga ia Vui Seinafalava Masinamua. Ia e pei o le 7 lava le tatou taimi mo i Amerika lava ia, ia e pei o le 3 ia Samoa. Ia ae faafetai o lea ua maua mai lenei foi vaega o le tatou polokalame, ia e lau Afioga Vui. Ia faatalofa atu, manatu e sii maia le tofa, ia o faafogafoga le tatou atunuu, ia ma faatalofa mai ia Samoa faafogafoga. Malo le soifua, malo le folau manuia. Manatu o lenei avanoa ou te faatalofa ma faafeiloai atu ai i lau susuga Tuilaepa, ia, ua avea foi ia oe ma faataimuaga o le tatou fesootaiga i luga o le siufofoga o le taeao fou. Faatalofa atu foi i le paia maualuga o le tatou atunuu e manatu lava, ia, o Samoa lava ia ua taoto ao se ala ua oo. E manatu foi la e le toe oo i ai se faamatalaga ma se vaivaiga o au nei, ia, aua o paia lava ma mamalu mai le vavau e oo lava i le faavavau. E le mafai e se poto po o se vave na ia toe toese pe toe faaopoopoina, ia, ua uma ona tuu i laupu, laupua, ia ae faapea foi ia le tulaga e pei ona aisa ai e outou tuaa ma matua ia paia mai e mamalu. Faatalofa i le aufaigaluega tofi a le Atua i so o se fata ma so o se tovine o lo o faapea ona punonou ai, ia, i le ao ma le po aua le taulaga osi i luma o le Atua i se manuia o lo tatou atunuu ma ana tama fanau. Ia, ua le gata i lo tatou atunuu i Samoa nei, ae faapea lava foi i so o se tafa o le lalolagi o lo o faapea ona i ai alo ma fanau o lo tatou atunuu. Talofa atu ai i le agaga faaaloalo. Tama ma tina matutua, ia, o i latou foi o lo o faia pea lo latou faiva o le tui le mulipapaga ma ula le mulila, ia fiti foi le fala ma tapuaia faiva ma tiute o lo tatou atunuu. Ia, faamalo faafetai faafeiloai atu i le agaga faaaloalo. Ia, le lava loa lo tatou atunuu i ona tupu ma ona ee. Ia, se i oo lava foi i fanau faatalofa atu mai lo tatou atunuu i Samoa nei i le agaga faaaloalo talofa lava. Malo faafetai Vui, ia ou te talitonu foi Samoa o lea ua e faafofoga, ia e manatu foi o le a mase e lua ai, ioe, i le faatalofa e pei ona faatalofa atu ai le Afioga i le Malo faalogia le tatou polokalame i lenei itula afiafi. Ioe, Vui pei o ananafi lava le Aso Gafua le tatou polokalame masani, peitai ane, ia o lea e tau faailo atu, ia le pe atu atoa o le social media ta faapea ta ita na o California, ioe, ma ia faatoa tailo mulimuli ae, o le lalolagi atoa ua aafia ai. Ioe, ia pei o le mea lena na le faataunuuina ai i le aso ananafi, lea la faatoa faataunuuina i le aso. Ua tau sui mai lou siufofoga Vui ua ou tau le mateia lau Afioga. Talosia o manuia o tulaga lelei mea uma. Ia, o lo o tulaga lelei lava mea uma ona o le tulaga lava foi o lea faatoa tau mai, ia, talu ai foi ia nisi o fuafuaga sa malaga atu ai i le taulaga, ia, aemaise foi ia fuafuaga faaleaiga, ae le gata i lea, ia o fuafuaga lava foi e pei ona i ai ia le tulaga e pei ona i ai le faamoemoe o le Afioga i le Tamaitai Palemia ma lana Kapeneta, ia, mo le afiafi a nanei, ia, i le tapenaina o le sauniga lotu po o le afiafi tatalo lea o le a amatalia i le afiafi a nanei, tatalaina faapitoa lava, ia, e le Afioga i le Tamaitai Palemia faapea foi lana Matagaluega, ia, ona o le manatu lava foi i tulaga e pei ona i ai vaega uma o lo o tulai mai totonu o le tatou atunuu, ona manatu lea o le Kapeneta ma le Tamaitai Palemia ua oo i le taimi ua tatau ai ona o Samoa i le Atua e faatonufolau, ia, i le sa foi ma le taitaiga, ia, o le Malo i lenei vaitau e pei ona tulai mai ai le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. I le agaga faaaloalo a Tuilaepa. Ia, malo faafetai, e fou foi la le faalogologo atu i le vaega lea Vui, a o ta i ai pea la i la tulituli apusi vaega sia. Ia, ae ou te le i toe agai atu i le faigalotu lea nanei. O le a se tulaga o i ai le tatou atunuu i le tui o le faamai, ioe, ia ma le tapena atu i le lotu tamaiti i le Aso Sa Asau nei? Malo faafetai atu Tuilaepa. O le vaega e pei ona i ai ia le tulaga foi o le tui, ia, tui puipui pei ona i ai, o lo o lelei ma ua agai lava foi ina faamaeaina ia nisi o aiga ma tagata e le i faapea ona faataunuuina i ai ia le tui. O nisi lava foi ia ona o le tulaga faatuuala lava o lo o i ai. Ia, ae faapea foi la i nisi o ekalesia ua latou talaiina ia le le tatau ona tuia ia tagata ona o nisi lava foi o faaaliga ia o lo o aumaia i luga o le social media. Ia, e ao pea ona manatu ia pei lava foi o sa tala sa fai i luga o se isi ualesi faasalalau, ia manatu lava i lenei e le faamaimaua le faitau kilioga ma kilioga o tupe a le lalolagi. Ia, i lalo o le taitaiga a le United Nation, ina ia faapea ona faatino ai ia research, ia, e pei ona faatinoina e le lalolagi. Ia, ona o le agaga ina ia faapea ona laveaiina mai tatou i faamai, aemaise lava i lenei faamai. Aua pei o le faamai lava foi e pei ona silafia ai sa tau o le faamai oti, ia, o le faamai lea o le AIDS. Ia, lea lava foi na faitau fia miliona, piliona ia le tupe a le Malo Aufaatasi, tupe a tagata e ala i le Malo Aufaatasi, lea na faaaluina e fai ai suesuega, ia, i le vailaau e talafeauga lelei, ia, ona tineia pe faaitiitia ai ia le saosaoa o le fasi e le faamai lenei o le HIV AIDS. Lea foi la ua tulai mai le faamoemoe lenei. Ia, e pei lava ona matou fai atu, ia, o lagona lava na o le tagata latou ia. A le faalavelave, e mafai e lagona lena, ia, ona taaaina ai le paia o le tatou atunuu ma avesese atu ai lava. Ia, e pei la ona i ai nei, ana le iloa e le isi vaega ua afaina latou, ia, ona o le tulaga foi pei ona i ai tagata malaga atu i fafo i Ausetalia ma Niu Sila, ia, ona o galuega faavaitaimi, ia, e le taitai lava ona minoi e o e fai ni tui. Ae ana leai la le faamatau lea ua tuuina mai e latou o lo o latou aveina i latou i fafo, ia, o lo o manino lava, o le tulai mai lena, ia, ma o se leo foi la lea o le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, i le tatou feau ma le galuega e pei ona i ai i le aso. Ia, le agaga faaaloalo. Ia, faafetai Vui. Ia, ta te musu lava e i ai foi manumanuga i le faailoa o Ekalesia. Ae fai lava si faanoanoa o le mea lea ua e taua, o tagata faatuatua i le Atua, ae pei o lea e i ai ma le ituaiga faatuatua lea i le le talia o tui ona o ituaiga faatuatuaga faale-Ekalesia. Po o le sao lea Vui? Ia, o lea lava, e pei o talitonuga faale-Ekalesia o lo o momoli mai e latou ma e i ai lo latou talitonuga, ia, e le mafai ona tupu lea mea, e le mafai ona toe foi faamai. Ia, ma fai mai a latou o tui o lo o aumaia nei, ia, e uma atu loa le 3 tausaga, ia, ua amata ona feoti tagata nei e tatui. Ia, ae leai se taofi o au nei e faapea se tulaga e pei ona i ai. Ia, o le agaga foi o le aiatatau o le tagata latou e mafai ona saunoa ia i le mea e i ai lona finagalo. A o le faalavelave la, a oo mai la ina tupu le pefea, Ia, o lona uiga o latou lava ia e muamua sue e le Malo ina ia faamatala mai tulaga e pei ona i ai. Ia, i le agaga faaaloalo a Manaia, Tuilaepa. O ta i ai si mea lea Vui e taua tele ona o lea e vaavaai atu i records foi o le lalolagi ma le tui lea e faagasolo, o lea pei e tulaga muamua ai, e tulaga ese ai lava le nuu o le Atua, Isaraelu, i le, ioe, i le usitai o tagata ma le faagasologa o le tui. A o lea la e foliga mai o le tatou atunuu si tamai atunuu lava, a o lea e foliga ese, ioe, a o tagata o nuu o le Atua e sau ai le mea e tau o le, ioe, a o lea e usitai. A o tatou tagata, le iloa la po o le a le ituaiga, ia, ae soia ia, e pule lava le loomatua ia, ioe, le tama a le loomatua ia i ana mea e fai. Tagai ane, o le a se tapenaga a Samoa o i ai i le taimi nei i le lotu tamaiti, Vui? Ia, o lo o matauina lava foi i le tele o a foi o nuu ma afioaga, e pei foi ona ou i ai i Salafai i le amataga o le vaiaso lea ua mavae atu, le vaiaso lenei, i le Aso Gafua sa ou i ai i le fono a lo matou nuu i Lano. Ia, matauina ma le totoa le pisi o Salafai latou i le maketi ma faleoloa, vaega uma faapena. Ia, ona e le o mafai lava ona aveesea ia le uiga le titi faitama o le matua Samoa. Moni. Aua e fai foi o le galuega fita a le susuga i le faafeagaiga ma le faletua, aemaise foi o faiaoga ma i latou o le faatinoina ia o pepa ma tala a le tupulaga, aemaise o tamaiti laiti. Ia, a o le matau la agai i le gaioiga sili la lea ona tele, o le gaioiga la lea e faatinoina e matua. E le gata ina pulunaunau matua uma, e leai se matua e le titi faitama i a latou fanau, e pulunaunau lava ia ofu fou le tamaitiiti. E le taugofie ia mea. Moni. Ia ua matauina foi la i le alofa faamomoli o Samoa o alaala ma papaaao i atunuu i fafo, matauina i faletupe. Na amata mai lava i le vaiaso na tea nei na ta vaai i le mea o le kiu, sau ai lava, sau lava alu lava i faletupe uma. Ia, tala atu i o i le faletupe foi lea lea o le lea e taunuu mai ai le tupe lea o le e aumai le MoneyGram, i le BSP, ia e atu e atu tolu le faiga o le laina, i tulaga o i ai. Ia ta sau i isi fale money transfer, so o le mea lava e tasi. Ia o i ina ta te iloa ai, ioe, ia le lelei tapena, ua le gata ina taumafai nai matua i Samoa nei, ia, ae a oo loa lava la ina muta le taumafai, ua siliga talieseu foi le sailiga, ia, ona tu lava lea i nai o tatou aiga i fafo. E momoli ai le agaga o le faamalo ma le faafetai tele ia te outou o lo o alaala ma papaaao i atunuu i fafo. E manatua foi ua oo atu faafetai ia ma lagona faagaeetia o outou aiga ia te outou. Ia, lea foi la ua ou toe faaleoina atu ona o le fesili lea ua ou vaai ai i ai, ia, e pei foi la o le aso. Ioe, ia o le matua tumutumu lava o le taulaga latou. Lona uiga, e oo atu taeao, o lona uiga e aso Faraile ane, ia ua tatou vaai la i le mea lena e tau o le matua le ofi lava i, aua o mea o rush hours foi ia o le lotu tamaiti. Ia, se vaega sili la ona faigata. A o le sili foi la lena ona taugata, aua foi leaga o lea la e fai foi o le manao o le tagata. Ia la manao foi o le pisinisi latou. Ia ua le kea foi le tagata ua vaai atu lava la uma le taimi. Ia o le a lava le tau e tuuina mai, ia e ave lava ona o le a? O le agaga titi faitama. Ia i le agaga faaaloalo Tuilaepa. Vui e matagofie le mea lea ua ta i ai, ona o lea ua e taua le tumutumu o faletupe, Western Union ma tuaiga money transfer, po o le a lava le ituaiga kamupani, lea ua e taua le tumutumu o faletupe. E i ai la le talitonuga o sao foi la lea o fanau laiti i le atinae o le atunuu i le tupe alu atu i totonu o Samoa, po o le sao lea? E sao lelei le saunoaga Tuilaepa. O vaega ia e le o mafai ona taliaina e ai foi e ia le faigamalo foi ua tea atu. so o se taimi lava e tatou te talanoa ai i vaega faapenei, fai mai lava le, ia le toeaina ua mavae atu nei. E leai la e aumai tupe a le tagata ia ave i lona aiga. Ia, ae, ia, e pei o se tala a se tagata foi lele e le i lelei ni aoga tala a le taitaiga foi ua mavae. Aua e la iloa lelei e le, e le, e le nofo i i le tupe. E le sau nofo le taga a le toeaina ma le loomatua, o le tama ma le tama ma le teine. E leai e sau le tupe lena i le tagata lea, ae o le mea e nofo ai le tupe, e nofo i le aufaioloa. O le aufaioloa lea, lea e totogi a latou lafoga, o lo o mafai ona siitia ai le tamaoaiga o le tatou atunuu. Ia, o le sao tele la lena o nai o tatou tagata o i fafo, ae faapea foi la ia nai fanau. Ia, aua e oo lava i le tamaitiiti ia ua foliga mai ua taumafa ma ua ai lava le tamaitiiti i le $30 i le aso, pe a fua i ai ana fagususu, mea uma faapena. Ia, i le agaga faaaloalo Tuilaepa. Ia, malo faafetai. Ia, e pei o toe agai foi i ai se ta taimi o le loto tamaiti aua o lo o tele pea ta minute. O lea ua e taua Vui le faigalotu lea o le a fai i le fale, e fai i le fale tatalo foi lea i luga o Vaea po e ese se nofoaga e fai ai? Leai, o le fale tatalo lea i luga o le mauga o Vaea. O i ina e faatino ai le faamoemoe lea i le 6 o le afiafi a nanei. Ia, ona alu atu ai lava lea se i taua i le faaiuga o le tausaga, ia i aso Lulu taitasi. Aso Lulu taitasi, ae o le aso la, o le taimi muamua lea, ia lea o le a taiala ai le matai matalii ai foi ia le afioga i le Tamaitai Palemia ma lana Matagaluega. O latou la lea la taitaia le sauniga i le afiafi a nanei. O le agaga maualuga ina ia ave pea le agaga o le faigamalo aemaise foi o le tatou atunuu i latou uma e fia auai, aua e le faapea o se sauniga lotu e na o tagata o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Leai, o lo o tatala pea le avanoa ina ia faapea ona tapuai faatasi ai, ia, ina ia maua ai e Samoa uma ia le faamanuiaga ma le alofa ma le agalelei o le Atua i Lona alofa tunoa, ia pe a tau matau atu i ni mea o ni mala faanatura foi e tau fofotu mai ma tau agai o sofia lo tatou atunuu, ia ae o lo o toa lava, ia o lo o faapea foi ona agalelei le Atua i lo tatou atunuu i le agaga faaaloalo Tuilaepa. Faafetai Vui, faafetai ua e taua le vaega lea, leaga o lea ou te manatua na lotea i le polokalame foi a le HRPP, ma taua tonu ai lava le mea lea ua taofia e le Malo fou faigalotu, ioe, lea sa masani ai ma le fale tatalo lea na ala ai ona ou fesili po o le fale tatalo lea i Vaea, ioe, o le a faataunuuina ai. A o lea ou te manatua na lotea e le Vaega Faaupufai a le HRPP a latou faatalanoaga, le lē taofiofi o le Malo fou, ia ma le taofi o faigalotu ia a le Malo pei ona masani ai. O lea la ua e taua o le a aveaveai seia tau lava i le faaiuga o le tausaga, ia o se tala lelei lea mo Samoa, po o le sao lea? Ia, o le tulaga lena e pei ona faailoa mai, ia, ma aumai foi i se faasilasilaga ua tuuina mai i le tatou aiga i le Faatuatua i le Atua. Ia, malo, faafetai. Samoa ua tasi. Ia matou feiloai nei foi ma nisi o tamalii ma tama o le tatou atunuu mai le motu i Salafai. Ia, na malaga mai lava o le faamoemoe, ia, ia auai atu i le afiafi a nanei, ia, i le sauniga lotu tuufaatasi e taitaia lea e le Afioga i le Tamaitai Palemia, faapea foi ia ona le lavaloa o le tatou atunuu. E pei la ona i ai o tatala so o se isi. Ia e moni ai ia lau saunoaga, ia o tala lava na a le vai ma le usuga. Tala foi na a lena taimi ia. Ia lea ua silafia nei. E leai, afai na o ia le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi i le Atua ina ia faamautuina ma talitonu i le rule of law, ia e faapena foi la le taimi lenei i le agaga faaaloalo. Malo, faafetai. Ia, o le a ta see ese ma le mea lea, o le a ta agai i le palota laitiiti Vui. O le a se tapenaga a le Malo fou ma ona sui, ioe, i palota laitiiti? O lea e tau faalogologo atu e toe agai foi i le roadshow, pe moni o le a e faataunuuina pea vaega ia? Faamolemole. I le tulaga o palota laiti, ia, o lo o i ai le faamoemoe e pei lava o le aso 6 o le masina o Novema ia le faiga palota laitiiti. Ia e toe filifili mai ai ia ni sui, manatua foi la e le toe taufono ai le Kapeneta po e I mean e le toe taufono ai le Palemene. Palemene lea ua taape faatoa toe fono lava i le aso 14 o Tesema. Ia o le fonotaga mulimuli foi lea o lenei tausaga. Lona uiga la, i lau matau atu ma le vaai totoa i ai, o lea ua taua le aso 6 o ai foi o Novema, o lona uiga, e uma mai le faiga palota, ae faatauto ia i latou nei i le paeaiga mulimuli, i le a foi le fonotaga mulimuli o le tausaga lenei a le Palemene. Ia, e pei o nai vaega ia e tau faamatalaina ai. Ia, ae o le tulaga lava foi e pei ona i ai, ia ua uma ona pasia Tulafono Teuteu foi ia o le faiga palota. Lea la ua taoto atu i le afioga i le alii Minista, faapea foi ia le CEO o le Komesina o Faiga Palota, o laua ia, ia o lea o le a la faataotoina mai i tulaga e pei ona i ai, aemaise foi o aiaiga i le faiga palota o lo o loma nei o le palota laitiiti, ia mo le 7 ia sui lea ia o lo o moomia. Ia i le agaga faaaloalo. Faafetai Vui, ia o lea la ua o le mea lena o lea pei sa nofo pogisa ai lenei itulagi e le i iloa lea faapea sa aumai lava le tala a le Komesina sa faatalitali i le Fofoga Fetalai, ioe, mo se aso, ae faafetai la o lea ua manino mai o le aso 6 o Novema lea o le a faataunuuina ai ia, ioe, ia, ia le palota laitiiti. O le a se tulaga Vui o i ai ia e o tumau pea le faamoemoeina e le Malo fou o le Komesina o le Faiga Palota mo le Faiga Palota laitiiti lea? Malo faafetai. E manatu e le, ia e silafia foi a toe fai se fesuiaiga i le taimi nei o e fai la si faigata. Ae e le mafai ona alofia e matua u'au'a lelei ia le silasila a le Minisita i le tulaga e faatinoina ai ia le faiga palota lea, le palota laitiiti. I lona uiga, e ao ona mulimulitaia vaega uma ua uma ona pasia e le Palemene, e pei foi la ona i ai le pasiaina o le toe o Tulafono Toe Teuteu ia o le a foi o le faiga palota. Ia, o lea tatou te o i le faiga palota laitiiti, ia po o palota ia by election a le outou i le faafofoga mai a lo tatou atunuu, ia e 7 nofoa ia o lo o finau ai. Tasi le a foi le nofoa lea o le FAST mai Salafai. Ia e pei la ona i ai ia le